Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi zawil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Hawattu ala nafsi wa rafiqi wa abnai wa ahli wa mali wa malakat yadi sab'a durubim min durubillah. Saqfuha la ilaha illallah. Waraquha Muhammadar Rasulullah. Qufluha qudratullah. La yastaftihuna illa billahil aliyyil azim. Bismillahi babuna tabaraka hitanuna Yasin. Saqfuna kahaya Isa. Kifayatuna fasayakfikumullah wa huwa sami'ul alim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Qala Nabi Muhammad fil hadis, "Man ahabbani bi sunnatin nabi ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Sibagoe langkah nyang phon-phon that, mari saban sabe puja dan syukur geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah. Allah nyang Maha Peungaséh, Allah nyang Maha Peunyayang, Allah nyang Maha Peurkasa, Allah nyang Maha Kuasa. Allah nyang bri geutanyoe udeb, Allah pula nyang bri geutanyoe maté. Allah nyang bri geutanyoe seuhat, Allah pula nyang bri geutanyoe sakét. Allah nyang bri geutanyoe miskin, Allah pula nyang bri geutanyoe kaya. Allah lah maha segala-galanya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada kekuatan yang seimbang dengan kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang mana lé Allah sampoe nibak malam nyang berbahagia nyoe mantong geubri keupada mak lôn babandum, keupada kakak-kakak lôn babandum, keupada ayah-ayah lôn babandum, gurée-gurée lôn babandum, mantong geubri rahmat dan nikmat Allah. Di antara banyaknya rahmat dan nikmat Allah nyang ka geubri bak malam nyoe berupa nikmat kesehatan dan kesempatan. Sehingga geutanyoe ka dapat talangkah bak teumpat nyang berbahagia nyoe, wujud dan maksud sama-sama tanak peurayeuk uroe lahé Nabi nyang paleng rayeuk, yaitu Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan óh watée geutanyoe kalon le rakan-rakan geutanyoe, le syedara-syedara geutanyoe nyang hana geubri lé nikmat keuseumpatan lé Allah Taala, dalam arti kata ka neuwoe bak Allah. Alhamdulillah, geutanyoe sampoe nibak malam nyang berbahagia nyoe mantong dapat tameupeugah-peugah haba, mantong dapat tameukhém-khém, mantong dapat bersua bertatap muka, nyoe bandum-bandum gara-gara rahmat dan nikmat Allah. Alhamdulillah, Allah Taala mantong neubri umu panyang keupada geutanyoe dari thon 1432 Hijriah hingga dalam thon nyoe, thon 1433 Hijriah. Nyoe na geutanyoe bak malam nyoe, hebat geutanyoe bak malam nyoe, hayeue geutanyoe bak malam nyoe, cangklak geutanyoe bak malam nyoe, tok gara-gara neubri nikmat lé Allah nyang namanya nyawöng. Nyoe seundai jih hana nyawöng, nyoe meusaboh hana lé inoe. Payah yub bak asan mandum-mandum. Nyoe bak malam nyoe mantong dapat tameuduek-duek, mantong dapat tameukhém-khém inoe gara-gara na nyawöng. Karena hebat sidroe-droe ureuëng, hayeue sidroe-droe ureuëng, carông sidroe-droe ureuëng gara-gara na nyawöng. Seandai jih hana lé nyawöng di dalam badan, meuhai eungkot masen ngon ureuëng. Eungkot masen adak patah-patah ulée, siôn 2000 sabe na awak bloe. Eungkot masen adak meulangöng, adak meu-ulat, siôn 2000 sabe na awak bloe. Tapi manusia begitu hana lé nyawöng, hana lé hareuga. Aneuëk hana peureulée lé keu ayah, ayah hana peureulée lé keu aneuëk, inong hana peureulée lé keu lakoe, lakoe hana peureulée lé keu inong, begitu hana lé nyawöng. Oh, geutanyoe na rakan, na syedara, paleng-paleng ijak intan ét kuburan. Trok bak kuburan, geuglöng sineuk aneuëk batée bak ulée, geuglöng sineuk aneuëk batée bak gaki, geuglöng sibak bak lawah bak ulée, geuglöng sibak bak lawah bak gaki. Abéh ceurita teuntang keuhidupan geutanyoe. Oleh sebab nyan, bak malam nyoe, nyawöng mantong geubri lé Allah. Mi seukalian babandum, nyawöng nyoe titipan Allah. Harta, aneuëk, nyawöng, itu semua titipan Allah. Barang nyang dititip, geutanyoe ureuëng nyang menerima titip harus bertanggung jawab. Logika. Logika. Ureuëng nyang seunang dalam donya nyoe, óh watée geutanyoe kalon tukang parkir. Tukang parkir. Neukalon tukang parkir cukup le moto. Tapi jih hana sombong. Na sombong tukang parkir? Moto macam merek saja ni. Jazz, Fortuner, CRV, Prado, macam-macam. Slow mantong jih, hana sombong. Soe-soe nyang meurumpok teutap halo khém tukang parkir. Dan óh watée moto gadôh saboh-saboh pih hana iklik, slow mantong. Saboh-saboh gadôh moto. Na beungéh tukang parkir saboh-saboh gadôh moto? Pakon? Karena dia tidak merasa memiliki, tapi itu barang titipan. Maka jih hana merasa. Dan ingat, ureuëng nyang titip kepada geutanyoe akan marah apabila barang nyang dititip hana gét geutanyoe jaga. Contoh, ibu-ibu neujak u pasai, neuparkir Honda, ban jak cok kaca pion ka hana lé. Keuneupot Honda ka sikrek saho. Ôn tubée ka patah, na beungéh neupeuhana? Na beungéh neupeuhana? Beungéh. Meunan cit Allah Taala. Aneuëk lhée boh geubi keu geutanyoe. Saboh tukang mabök, saboh tukang meujudi, saboh tukang meuinong. Beungéh geupeuhan? Beungéh. Begitu juga nyawa. Semua itu titipan Allah, untuk meunyoe rumpok geutanyoe peugah bacut-bacut. Nyang peureulée geutanyoe peugah nyawöng. Mari saban-saban tapakée nyawöng nyang ka geubri lé Allah, mari saban-saban tapakée bak jalan nyang ridha Allah, nyang ridha Allah. Neubri Allah, khususnya kamoe ureuëng meunasah Kulah Batée, umumnya bibina kamoe ureuëng Bireuen dan kamoe bandum ureuëng Islam, buroh dalam golongan hamba-hamba Allah nyang taat dan buroh dalam golongan hamba-hamba Allah nyang saleh. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, salah bernadakan salam sama-sama kita sanjung sajikan kepada salah seorang pujangga Islam. Beliau merupakan raja segala umat. Beliau merupakan raja segala anbiya. Beliau mengajak umat yang jauh menjadi dekat. Musuh beliau jadikan sahabat, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau seorang nabi yang geubri gelar lé Allah Taala dengan gelaran Ya Muawwalu. Beliau seorang nabi yang diberi gelar oleh Allah Taala dengan gelaran Ya Muakhiru. Beliau seorang nabi yang diberi gelar oleh Allah Taala dengan gelaran Ya Muhasyiru, yang menghimpunkan segala umat. Itu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe selaku umat Nabi Muhammad, pat mantong geutanyoe dong, pat mantong geutanyoe duek, dalam situasi apapun, dalam kondisi bagaimanapun, sabe-sabe tameuseulaweuet kepada Nabi teuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi neukheun dalam saboh hadis, "Man shalla ala marratan fala zamba lahu zarratan wala habbatan." Barang siapa yang berselawat kepada saya dalam satu hari sekali saja, Niscaya orang tersebut tak akan ada dosa pada hari itu dan tak akan ada dosa pada malam itu, baik sebiji sawi atau sebesar atom. Sigoe. Sigoe mi. Sambilan neuduek-duek i keudè, dang-dang neupreh lagot, neumeuseulaweuet sigoe. Malah, neupeugah lé ulama, seulaweuet nyoe dapat peujiôh lhèe boh bala. Neudeungoe, sabab geutanyoe yo teuka bala. Neuniet neutulak bala laju. Soe nyang le meuseulaweuet akan neupeujiôh lé Allah Taala lhèe boh bala. Nyang peurtama, bala perampokan. Nyang keudua, bala keubangkrutan. Nyang keutiga, bala keubakaran. Lhèe boh bala nyang paleng diyo lé manusia. Nyang maka jih ureueng meukat sambilan geuduek-duek. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Terserah. Peue seulaweuet, peue nyang galak na mantong. Kata nyang galak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Pokoknya seulaweuet. Ingat, siuroe sigoe mantong. Dan Nabi neukheun, "Man shalla alayya nur." Soe sibeurangkasoe nyang meuseulaweuet keupada lôn, singoh 'oh uroe dudoe akan dipayungi oleh sebuah cahaya. Barang siapa yang dipayungi oleh sebuah cahaya, itulah ahli daripada ahli. Na galak neumeuseulaweuet peue hana? Na seuring neumeuseulaweuet? Walau na nyang peugah meuseulaweuet nyan hanjeuet. Walau nyang prak seulaweuet nyan hanjeuet, nyan urusan gob. Urusan tanyoe seulaku aneuk buah Nabi teutap, bèk neujak deungoe nyan, lakèe meu'ah. Jangankan geutanyoe, Allah sendiri berselawat kepada, soe peugah hanjeuet meuseulaweuet? Nyoe pat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Bahwa sungguh Allah dan malaikat-malaikatnya Allah selalu berselawat kepada Nabi. Barô geuyue, "Ya ayyuhalladzina amanu." Barô geuyue bak geutanyoe. Tapeugah hanjeuet? Cuman beda Allah meuseulaweuet keu Nabi ngon tanyoe meuseulaweuet beda. Malaikat meuseulaweuet ngon geutanyoe meuseulaweuet beda. Allah meuseulaweuet keu Nabi, Allah memuji Nabi. Puji terbagi, mi, puji terbagi em. Yang pertama, hamba puji Allah. Hamba puji Allah. Yang kedua, Allah memuji hamba. Yang ketiga, hamba puji sesama hamba, bukan sembah. Pujoe meunyoe kheun bahasa tanyoe. Awak meunasah kota ipujoe awak meunasah kulah batée, itu sunat. Ikheun lé awak meunasah kota Bireuen. Kok gét-gét akai awak meunasah kulah batée. Watée tajak bak mulod awaknyan, lheueh ibi bu pajoh, ibi bu bungkôh lom ngon tapuwoe. Krak-krak gét akai. Itu puji sunat. Ikheun lé awak meunasah kulah batée, kok gét-gét akai awak meunasah kota. Watée tajak bak mulod awaknyan, pintoe-pintoe meulasah itôb. Nyan kon pujoe, peukhek, hanjeuet, tidak sunat. Puji, hamba memuji hamba. Jeuet. Meuseu sabe keudroe-droe neumi. Meuseu ngon neusi hana lagak, si meubulée hamé takalon meuseu. Si glat, tapi takheun, cupo. Cupo, idoneuh meunyoe neusok jilbab nyan cukôp tari neuh. Itu sunat. Bit ilée lagak. Tapi nyang lagak-lagak neupujoe, nyang hana lagak bék takot gusok sabe-sabe hamé takalon laju-laju. Balek basa. Selawat. Allah, yang pertama, hamba puji Allah. Yang kedua, Allah memuji hamba. Allah pernah memuji Nabi Musa di depan Nabi Muhammad. Allah pernah memuji Nabi Musa di depan Nabi Muhammad. Allah pernah memuji Nabi Muhammad di depan Nabi Musa. Sama dengan Allah juga na geupujoe hamba. Yang pertama, hamba pujoe Allah. Yang kedua, Allah pujoe hamba. Hamba pujoe hamba. Yang keempat, Allah memuji dirinya sendiri. Nyoe nyang hanjeuet na bak geutanyoe bék hamba pujoe droe keudroe. Allah bisa, laôt ata lôn, langét ata lôn, bumoe ata lôn, gunong. Allah sah. Memang nyoe ata Allah. Tanyoe nyang jeuet, Bireuen ata lôn. Soe peugah? Hanjeuet, hanjeuet pujoe droe keudroe. Lé geutanyoe nyang jeuet, tabi-bi pujoe keu rakan, rakan dipujoe keu geutanyoe. Balek sama dengan nyang taneuk peugah seulaweuet keu Nabi. Jeuet. Nyan, cuman beda bahasa. Beda, meunyoe geutanyoe kheun seulaweuet, meunyoe kheun malaikat tasbeh, meunyoe kheun Allah pujoe. Beda biasa bahasa. Tujuan sama. Lagée takheun minyeuk. Keunan minyeuk. Minyeuk keu le minyeuk. Berhubung iduek bak minyeuk angén, takheun minyeuk, minyeuk angén. Ya. Angén kan le angén. Berhubung iduek bak sitangén, takheun angén sitangén. Iduek bak kipah angén, takheun kipah angén. Iduek bak ureuëng, takheun ureuëng meuangén. Ata meunurot iduek jih, laén-laén nan angén. Ya, jadi meunan laén bahasa. Nyang meuseulaweuet nyan jeuet. Sabe-sabe tameuseulaweuet uroe malam, nyak jiôh bala kebakaran, bala perampokan, dan bala kebangkrutan. Ya Allah, neubri Allah, khususnya kamoe ureuëng meunasah Kulah Batée dan babandum kamoe ureuëng Bireuen, buroh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang geugaséh lé Nabi kamoe, ureuëng-ureuëng nyang geusayang lé Nabi kamoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hana tuwoe cit salah salam tanyoe keupada sahabat-sahabat Nabi. Nyang sahabat Nabi nyoe nyang geupeugah lé Nabi, "Ashabi kan nujum, ihtadaitum." Sahabatku laksana bintang, sahabatku laksana kompas. Ikutilah agar kalian mendapat arah. Peuet boh sahabat Nabi geuyue cok contoh teuladan. Nyang tuha-tuha cok contoh bak Abu Bakar. Sahabat Nabi. Nyang peumimpin cok contoh bak Saidina Umar. Nyang kaya-kaya cok contoh bak Saidina Utsman. Nyang muda-muda cok contoh bak Saidina Ali. Mandum-mandum nyan ashabi kan nujum, ihtadaitum. Dan selanjut jih kepada ulama-ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, dan segenap ulama-ulama yang muktabar. Pulom, ayah, mak, nyoe termasuk thon duka cita bagi geutanyoe. Pakon Teungku peugah meunan thon duka cita? Lam thon nyoe, lam padum buleuen nyoe, le ulama-ulama geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Le ulama-ulama geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Neukalon, meulinggai Abuya Profesor Doktor Muhibudin Wali, na geulantoe. Na geulantoe. Neuseuôt beurayeuk, bék neumita musoh ngon lôn. Na geulantoe. Hana, nyoe malam nyoe peugah haba bék gasak, meuteuoh na bak radio, hanjeuet beurangkaho. Engkah. Kami nyang meugaji bék neumita lawan hana göt. Ramé that ureuëng kalon. Na geulantoe Abuya Profesor Doktor Muhibudin Wali. Abu Anan Bakongan na geulantoe. Abu Karimuddin, ulama karismatik Paya Bili na geulantoe. Hana, memang hana geulantoe ulama. Pakon, i geutanyoe pih hana tem jok geulantoe u dayah. Nyoe masalah jih. Neukalon lawét nyoe, mak, nyoe realita lôn peugah. Rata-rata nyang tem jok aneuëk u dayah ureuëng gasien. Nyoe neupeuhah pinyueng neubeutrang siat. Nyoe lôn anggap malam nyoe lôn peugah haba adak kon pinyoe ikeue ureuëng kaya. Lôn anggap malam nyoe lôn peugah haba adak kon pinyoe ikeue peujabat. Nyoe lôn kalon hi neugleh-gleh sangén. Lôn kalon acara khanduri mulod ubé raya, nyoe awak kaya peuduek, meunyoe hana hai. Nyoe deungoe, ci buka pinyueng siat, buka tangkorak beupah. Mah gasa sangén. Boh pané na soe gantoe Abu Karimuddin, boh pané na soe gantoe Abuya Profesor, nyang tem jok aneuëk u dayah rata-rata ureuëng, nyoe pukon. Aneuëk ureuëng gasien, aneuëk Cot Keurundong jak u dayah. Aneuëk Lipah Cut, aneuëk Beurawang, nyoe salah kheun, rom kheun aneuëk Beuruang. Aneuëk ureuëng gasien, aneuëk jak u blang, aneuëk tukang ék u jak u dayah, 3 thon ka payah woe gampông. Han ék bloe kitab. 3 thon di dayah iwoe u rumoh. Mak, Alhamdulillah mak lôn ka ék glah peuet. Gét aneuk, adak lôn lôn meudoa uroe malam supaya kah beu ék glah peuet, ayah keuh pih meudoa uroe malam supaya kah beu ék glah peuet. Nyoe mak, cuman geupeugah teungku glah peuet mak kitab ka meuhai sangén. Ka meubak-bak jantong mak. Padum neuk geupeugah meuhai teungku, bèk rayeuk geupeugah geudeungoe lé abu keuh. Jantongan. Mak geupeugah teungku glah peuet, kitab nyan na komplet mandum-mandum mak, Ihya Ulumuddin mandum-mandum abéh péng 500 ribèe. Padum cit ka ulang sigoe teuk. 500 ribèe. Bèk khém ureueng gasien, 5 ribèe péng 5 minit payah wa bara pintoe. Ureueng gasien. Nyoe. Geutanyoe nyang kaya nyoe hana breuh tinggai telepon, breuh saboh RBT, breuh saboh hana eungkot RBT eungkot ureueng gasien. Siôn eungkot masén 5 minit payah tumpang bara pintoe, ya Allah, soe lôn peungeut uroe nyoe. Aneuk lôn lhèe uroe ka hana ipajoh bu, ya Allah, ngon eungkot masén hana i rumoh. Ureueng gasien. Alah hai aneuk, meunyoe 500 ribèe bèk kapeugah-peugah bak ayah keuh takot meulinggai keuh. Hana soe bi bu. Teuma lôn kiban cara mak lôn hawa that, lôn nak beuet, lôn galak that teungoh lôn jak beuet. Alah hai aneuk, kajak-jak u blang ilèe. Kabantu-bantu ayah. Alah hai aneuk, kajak bantu ayah keu pot-pot u. Jak u blang bantu ayah, jak bantu ayah pot u ho siuroe, dua uroe, sibuleuen, dua buleuen, lhèe buleuen, sithon. Ka malèe aneuk nyoe balek u dayah. Mawoe kitab ka abéh tuwoe. Putôh beuet pu han. Putôh beuet pu han. Gara-gara han ék bloe kitab. Ka. Geutanyoe nyang kaya-kaya duek bak warong geupeugah teuk masalah agama. Ha siuroe agama ho khèk. Ha siuroe agama ho reuloh maté teungku nyoe hana soe gantoe teungku laén. Duek bak méh nyang kaya-kaya, pruet u Wibiria. Ho siuroe agama ho reuloh, ho khèk, ho ancô, pakon han ancô. Nyang bangai-bangai neujok u dayah. Neujak tes bak MAN han lewat, SMA han lewat, hana meuho mé lé, geuthat leupie ulèe keu ikah agam, jak u dayah keudeh. Nyang leupie-leupie ulèe neujok u dayah, nyang klo, nyang sarok-sarok neujok u dayah. Nyang sarok neujok u dayah watèe tapeugah kitab, keu ateueh kitab, keu ucong bubong keudeh keu lheueh. Meu'ah lôn peugah, ék maju agama? Han maju, ék maju. Coba ubah. Coba ubah. Nyang kaya-kaya, nyang carông-carông, neujok u dayah, 3 thon mantong jeuet, insya Allah agama akan maju dan geutanyoe akan bermanfaat. Mi, ayah, hana yum le harta meunyoe hana aneuk nyang saleh. Hana yum. Hana yum le harta meunyoe hana amal nyang saleh. Hana yum le harta meunyoe hana seudeukah jariah, hana yum. Karena nyan mandum-mandum akan takeubah manakala geutanyoe tawoe bak Allah. Aci neupeurati watèe neujak bak ureueng meulinggai nyang aneuk geuh hana agama. Ci neupeurati. Lapan aneuk agam man lapan jeuet keu panitia mandum. Na neupeurati? Lapan aneuk geuh agam bibi raya man lapan jeuet keu panitia, tukang gulong tika aneuk geuh, tukang leueng tika. Takalon bak saf seumbahyang, seumbahyang manyét, ya Allah, meusaboh hana aneuk idong padahai lapan geupeurayeuk aneuk. Weueh teuh. Nyoe mi ayah sekalian, sedih teuh. Mi, ayah, watèe geutanyoe tawoe bak Allah, nyang na pat tulông geutanyoe amal nyang saleh, seudeukah jariah, aneuk nyang sah. Harta teungku, lôn hebat kaya di Bireuen, harta jeuet ibantu geutanyoe ét ka tok rukueng. Krak seurukueng, nyan kon lé harta geutanyoe. Kon lé. Mangat donya ét ka tok, mi, mangat donya ét ka tok. Na neupeurati watèe neujieb ié Sprite. Ét na tateupeue nyan ié Sprite, ét ka tok. Ét na mangat bu gureng, ét ka tok. Ét na mangat sie manok bakso miseuk, ét ka tok. Trok lam pruet mandum saban. Na neupeurati? Menandakan donya nyoe mangat ét ka tok rukueng. Abéh nyan hana lé. Nyang keujeuet ingat, harta han ék ibela geutanyoe. Nyang ék bela geutanyoe amal nyang saleh, ya Allah, lôn na lôn seumbahyang, lôn ya Allah na lôn puasa, lôn ya Allah na lôn bri jakeuet, lôn ya Allah na lôn ék haji. Itu yang dapat kita banggakan. Yang kedua, sedekah jariah. Ya Allah, lôn na lôn peugöt meunasah, lôn na lôn peugöt masjid, ya Allah. Itu yang dapat kita banggakan. Dan aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh secara adat memang han jeuet ilôb lam uruek. Tapi secara hakikat, watée ikheun, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya dua ureuëng syiek lôn nyang ka geupeurayeuk lôn dari manyak hingga lôn ka rayeuk, ka geujok sikula lôn, ya Allah, ka geujok beuet lôn, ya Allah. Uroe nyoe ureuëng syiek lôn ka geuéh dalam uruek, ya Allah, geuéh ateueh bantai, tapi asoe bantai kon lé gapeuh ka tanoh, geuuem bantai, ya Allah, juga dari tanoh. Neusayang, neugaséh, neucinta, lagée teuduek bak ulée ayah, lagée teuduek bak ulée mak secara hakikat. Ingat, aneuëk nyang saleh, watée jimeudoa secara hakikat, lagée teuduek bak ulée yah, lagée teuduek bak ulée mak. Secara adat memang tanyoe hanjeuet talôb lam uruek. Oleh sebab nyan, balek basot. Supaya nyak na meugantoe ulama-ulama nyang ka geuwoe bak Allah, mari tajok aneuëk saboh sapo u dayah, supaya aneuëk geutanyoe nyak jeuet keu aneuëk nyang saleh. Bacut teuk keupada gurée-gurée lôn, keupada ulama-ulama nyang na sidroe sapat teuk, kamoe lakée, nyoe pilkada ka toe. Ulama-ulama kamoe mohon, bék terlibat aktif dalam pemilu kada. Pakon? Rasulullah geuumpama limong neuk aneuëk jaroe. Aneuëk jaroe mi, limong neuk aneuëk jaroe. Jaroe nyoe geuboh umpama selaku pemimpin. Nyoe aneuëk buah hék ikeurija. Ka baroe ka ikeurija ipeugét acara nyoe. Nyan beuna awak kheun watée habéh acara nyan, nyan cap acara geutanyoe. Pakon? Supaya hana ék seumangat. Kah peumimpin. Nyoe geuboh cuntoh ureuëng kaya, tukang teumunyok. Mi, tukang teumu, ya. Nyang lagot teumunyok bak soe? Bak ureuëng kah? Na ureuëng kaya ibireuen, "Hai, kacok jéh siat. Kapinah jéh siat. Keunoe kajak siat." Ureuëng kaya jeuet. Meunyoe tanyoe ureuëng gasien teumunyok, ipike ju ka ilhap. Jéh siat, jéh siat. Ilhap, han cocok iduek nyoe bak ureuëng gasien. Nyoe ureuëng kaya. Nyang peunteng that nyoe, TNI, Polri, ulama, dong teungoh beunetral. Karena meunyoe TNI netral, Polri netral, ulama netral, adak meumiyueh kamoe na soe damé. Tapi meunyoe TNI hana lé netral, Polri hana netral, ulama hana netral, watée meumiyueh kamoe hana meuho tanyoe. Beunetral. Ka, nyang nyoe-nyoe nyang kon-kon. Nyoe peumuda. Nyoe peumuda, peumanis. Meunyoe hana aneuëk muda lam gampông hana can, cong ujong. Nyoe. Ék paih aneuëk dara meunyoe hana aneuëk muda. Ha, ék, teungku meutakhém, ha, ék. Ka nyoe ka, ék paih aneuëk dara hana, meunyoe hana aneuëk muda. Han, ureuëng-ureuëng tuha seuôt han. Berarti nyan ban peureulée aneuëk muda. Nyoe aneuëk dara. Kecil aneuëk dara, tapi mantap. Aneuëk muda, meunyoe hana aneuëk dara, ék paih. Hana tatuho SMS keu nyoe. Ka ayah teumane mungkin. Jadi, meunyoe na nyang limong nyoe cocok. Nah, meunan keuh keupada ulama beunetral. Bék lagée awai, kiban awai. Lôn ulangi bacut. Meukru seumangat haba lôn karang, syair dan alam rika lôn tuléh. Keuhai ulama bacut lôn peutrang, lôn bri tanggapan meupadum baréh. Dalam tabloe lôn baca disinan, seuhana ban até lôn seudeh. Ulama jinoe tan lé soe sayang, ulah pimpinan masa baroe jih. Watée kompanyo dum ho jipadan, deungon alasan meunoe ngon meudeh, hana geuikot, hana meuoh ban, teupaksa yoh nyan ulama patéh. Ladôm ulama peureulée sumbangan, Keu peumbangunan kon geusak lamké, geupeugét dayah bubông ka leukang, likot nibak nyan bloe papeuen bintéh. Geupeugét kulah leungkap deungon kran, nyak na keubeursihan ada api ié glé. Hana lé susah tueng ié seumbahyang, watée taweng kran tinggai theun gaté. Ladôm di ureuëng laén pikeran, meubagoe macam dijak peujayé. Akan ulama tan lé disayang, tan lé diwayang, tan lé digaséh. Dijeuet peuwayang tan lé digaséh. Dijeuet kheun toke atawa cut abang, narit nyang meunan pakriban seudeh. Muho waréh lôn ureuëng Islam, inong ngon agam pikeran beuglé. Kaseb lam karu adék ngon abang, hingga jeuet meucang apa ngon maté. Jigob jireubot kurusi manyang, geutanyoe rakan lagée bupayé. Keupada Teungku bacut lôn peusan, dari lôn tuan aneuk miet peudeh. Bék lé neuikot meusoe nyang padan, sinuet beurijang neupoh ngon purée. Nanggroe Alubu geupula Taiwan, ureuëng meudagang nanggroe blang blah deh. Oh noe meumada haba lôn karang, deungon wassalam ka tamat habéh. Nyoe. Masalah dong lagée Bapak Kapolres peugah bunoe atawa nyang mungkin hana masalah. Bék gara-gara gob reubot kurusi geutanyoe nyang maté aneuk nok. Ijih pura-pura keudroe, uroe miyueb. Malam itelepon-telepon keudroe, ka kheun keu kée bunoe kah? Ikah pih ka kheun keu kée. Itanyoe ka maté-maté hana mampu meucab. Ya, nyan kopi-kopi keudroe. Dah, yang penting jak beurangkaho jak, ingat bék gadoh. Nabi Musa 30 thon sajan Fir'aun. Padum thon Nabi Musa sajan Fir'aun? 30. Nabi Musa 30 thon geupajoh bu Fir'aun. 3 thon geuéh bak teumpat éh Fir'aun. Até hana mubalek. Bék lé geutanyoe gara-gara 15 breueh kilo, gara-gara 15 kilo breueh catu ka meungon ngon Fir'aun. Ingat. Até bék mubalek. Ka. Ka nyan nyang peureulée, nyang peureulée tanyoe peugah, mari saban-saban tameulakée bak Allah, khususnya ya Allah, kamoe ureuëng meunasah kulah batée, umumnya kamoe babandum ya Allah, buroh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang sayang keu ulama, buroh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang gaséh keupada ulama. Amin ya rabbal alamin. Nyang phon that, nyang lôn tuan muliakan, keupada Bapak Geuchik Abu Imum Syik nyang na dalam gampông Kulah Batée nyang meutuwa nyoe. Istimewa keupada tuha peuet, walau pih nyoe duson. Kiban, Abu? Duson. Ah, duson. Tapi takalon buet nyoe kon buet duson. Ya, tapi hana phon ya peumeu-meu droeneuh. Nyoe bék meu, tanyoe bék meu. Nyoe luar biasa. Nyoe takalon bak Kapolres. Nyoe mulod nyoe nyang paih meu'ah tapeugah, adak kon tapeugah tingkat propinsi, meunyoe ubé noe acara tingkat kabupaten. Kon kabupaten, keucamatan. Tapi hana tatu'oh cit lagée kheun Nabi Sulaiman kadang. Nabi Sulaiman keu na bak saboh uroe geupeuduek rapat. Trok gajah, geuyue sumbang kubeue. Trok kubeue, geuyue sumbang leumo. Trok leumo, geuyue sumbang kaméng. Trok kaméng, geuyue sumbang manok. Trok manok, geuyue sumbang mirah pati. Trok mirah pati, geuyue sumbang daruet. Trok daruet, geuyue sumbang sidom. Hana tatu'oh cit, kadang nyoe mulod gajah. Mulod gajah ka pantai lah geusumbang kubeue. Hai kiban muphom mulod gajah, Teungku? Na kidée teukadang ibireuen meudua boh sapo ék han lagée nyoe, meunyoe han pih kriet. Nyang keujeuet bék kheun ilée, kadang piôh tatacék nyoe ubeuet. Ubeuet kadang ngon peumasukan nyan piet. Pokok jih meunan. Dah hanjeuet tapeukhek daruet karena Allah hai daruet ikah sidom ka jok. Ilong hai kubeue. Hanjeuet. Meunurot gajah ya kubeue jok. Daruet ya sidom. Kiban mungken daruet ya jok gajah. Ya gob. Ha, mungken. Tameulakée neubri ya Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang puroh droe dalam acara nyoe, boh roh sumbang harta, boh roh sumbang teunaga, boh roh sumbang pikeran. Neubri ya Allah, bandum-bandum beuasoe syurga. Amin ya rabbal alamin. Meunan cit nyang sangat lôn tuan muliakan keupada ayah-ayah lôn babandum, gurée-gurée lôn babandum. Nyoe watée lôn kalon wajah cit wajah gurée-gurée lôn babandum. Gurée meutuwah neupeuzin siat lôn dong disinoe. Ingin lôn nak sampaikan sikrek dua krek teuntang uroe lahé Nabi Muhammad. Pakon lôn peugah meunan? Kareuna lôn treb tinggai di dayah Darussaadah Lipah Rayeuk. Nah, sama dengan cit Bireuen nyoe saban lagée gampông lôn cit. Cuman nyoe ka sangat luar biasa. Neukalon meunasah Kulah Batée ka hayeue, ka lagée Masjid Kubah Mas sideh di Jakarta keudeh. Si cukôp mo gawak droe. Memang aju meumet-met, sagai han jeuet tapeumet u. Mi, dan sangat lôn tuan muliakan mak-mak lôn babandum nyang mantong rela neumeuduek-duek siat. Tujuan geutanyoe duek nyoe saban-saban taneuk peurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe nyang paleng rayeuk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, lôn keuneuk mupakat ngon droeneuh. Neutem. Ayah lôn keuneuk mupakat siat, neutem. Na pakat peugah ceurita Maulud Nabi bacut? Pakat. Nyoe bék lheueh pakat neukeubah lôn sidroe. Nyoe keuh nyan tujuan lôn mupakat. Nyoe kucarot deuh. Na pakat? Biet-biet. Pakon meunan lôn peugah? Kareuna watée tapeugah seujarah Nabi hana lucu hinan. Hana wok, hana cagok, hana ulok hinan. Kareuna lé ureuëng geutanyoe meunyoe hana wok, meunyoe hana cagok, han ék tadeungoe. Maka jih lôn mupakat ilée, bék neukeubah lôn sidroe. Ka, alhamdulillah. Mi, ayah sekalian, taulang cerita bacut. Ulang sejarah bacut. Hasil pertemuan antara Nabi Ibrahim dan Siti Hajar, lahirlah Nabi Ismail. Ismail na 12 boh keuturonan. Padum boh? 12. Ramé. 12. Hinan ka jeuet cok keusimpulan sikrek ilée. Adak geutanyoe pih, meunyoe tameuaneuk memang beuramé bacut. Taulang seujarah bacut tsunami. Neukalon watée tsunami nyang niet-niet aneuk meubijéh geutan lé. Nyoe pukon. That le ureuëng geutanyoe di Banda Aceh nyang hana bijéh lé gara-gara aneuk dua aneuk sagai. Nyang tinggai-tinggai bijéh na geutiek aneuk geuh Seulawah sineuk, i Sigli sineuk, i Bireuen na meudua aneuk, ideh di Idi na meudua aneuk, na tinggai cucoe, ayah ka abéh. Tanyoe pih meunan. Tanyoe bék dua boh aneuk ka. KB itu bisa. Bisa, malah geuanjurkan dalam agama untuk peujareueng aneuk. Pakon? Bék lheueh tameuaneuk han ék tajok pendidikan. Tapi ingat, aneuk nyan peureulée, ladôm ureuëng dua boh aneuk ka koh bijéh. Geuduek bak binéh jalan, keurutum itakan lé RBT saboh, ka tinggai saboh teuk. Trok tangeue jabrok saboh, keurutum ipeuduek lé tangeue jabrok saboh. Ka abéh. Meuklik teuk, "Oh, po lôn, hana lé aneuk lôn dua aneuk, mandua aneuk ka abéh, keuneuk meuaneuk hana lé bijéh-bijéh ka meukoh awai." Meujak mubat teuk, jak mubat keunoe, jak mubat trok u Singapura, meureutôh juta abéh péng, sineuk han geubi lé lé Allah, pakon bijéh ka kôm. Jeuet meuaneuk ju meudua leuen, hana urusan. Tapi watée tameuaneuk beujeuet keu aneuk. Bék meunan-meunan, sabab aneuk le aneuk. Aneuk mata. Aneuk cit. Aneuk jaroe. Aneuk cit. Aneuk gaki. Aneuk cit. Na aneuk nyang hana jeuet kheun meunan pih. Hana jeuet kheun inoe. Aneuk cit. Bék lagée nyan, hai tamalat. Bak keuturonan 12 lahirlah Murrah. Murrah. Murrah na aneuk geusidroe, nyang nan aneuk gobnyan Kilab. Ka. Kilab geumeukawen ngon sidroe ureueng inong, nyang nan ureueng inong nyan Fatimah binti Sa'ad binti Kahar. Teungku, pakon nan ureueng Arab umum jih meunyoe nyang inong Fatimah mandum? Fatimah mandum, pakon umum jih? Makna Fatimah nyan istilah bahasa geutanyoe dara. Dara, meunyoe bahasa Aceh dara. Si dara, si dara, dara, inong. Fatimah binti Sa'ad binti Kahar. Na aneuk Kilab ngon Fatimah binti Sa'ad binti Kahar dua boh. Nyang saboh Kusai, nyang saboh Zurrah. Ka. Óh lheueh nyan Kilab meulinggai. Lheueh meuninggai geubeudôh Fatimah binti Sa'ad geumeukawen ngon Rabi'ah bin Harar. Ka, na aneuk lom. Ka, adék tiri kheun. Kusai ngon Zurah ka udeb ngon ayah tiri. Uroe-uroe keuhidupan Kusai dalam keuadaan meudeurita. Uroe-uroe keuhidupan Zurah dalam keuadaan seungsara, kareuna udeb ngon ayah tiri dan udeb ngon adék tiri. Watée geuneuk pajoh bu, iro bu. Watée geuneuk ro ié, geuneuk jieb ié, jiro ié. Nyang muphom lôn keuneuk peugah, seudeh that aneuk yatim dan seudeh that aneuk mutui. Luar biasa. Ureuëng meunasah kulah batée, bunoe na tasantuni aneuk yatim. Padum droe? 112 droe. Le. Le. Aneuk yatim. Lôn teuharu. Pakon ni? Ureuëng hamba Allah nyang paleng geugaséh, nyang paleng geusayang lé Nabi, itulah aneuk yatim. Nabi sampai-sampai geukheun, "Soe sibeurangkasoe nyang geusuk ulée aneuk yatim deungon peunoh keutulusan dan keucintaan serta keikhlasan, leukanglah ubena desya bak tuboh ureuëng nyang geusuk nyan, dumna le bulée aneuk yatim, dumnan leukang desya." Soe keuneuk bileueng bulée aneuk yatim? Hana soe keuneuk bileueng. Na ya ulok lam kawan tamita aneuk yatim botak, Teungku. Tai tanyoe ulok habéh-habéh. Soe keuneuk bileueng? Tabileueng mi. Han. Ya. Leukang ubena desya, dumna le bulée bak aneuk yatim, dumnan leukang desya. Dan geutamah rahmat lé Allah, insya Allah meutamah kaya neuh. Dumna le bulée bak tuboh aneuk yatim, dumnan geutamah rahmat. Pakon? Seudeh-seudeh aneuk geutanyoe han saban lagée seudeh aneuk yatim. Gasien-gasien aneuk geutanyoe han saban lagée seudeh aneuk yatim. Mi, aneuk yatim teukeudi tamat sikula, bék ilée nak yue sambong meupeugah hana pat. Aneuk geutanyoe adak han ék tasambong na iteupat peugah. "Mak, mak, lôn ka tamat SD," neupeugah bak ayah sambong SMP, ayah beuh. Na pat peugah walau han ék geusambong. "Yah, lôn yah ka tamat SMA. Sambong yah beuh lôn. Ayah, lôn ka tamat SMP, sambong SMA yah beuh. Yah, lôn ka tamat SMA, kuliah yah beuh. Yah, lôn han ék lé weng itangen, bloe Honda yah beuh." Walau han ék geubloe, nyang peugah na pat. Aneuk yatim meunan keuneuk tamat sikula ka meupikeran, "Mak, lôn keuneuk tamat sikula. Soe tukang sambong SMP lôn, Mak? Bak soe tayue bloe sipatu, tayue bloe bajée, Mak?" "Alah hai aneuk, bék kapeugah nyang kon-kon. Tingkat tamat SD mantong ka rayeuk tuwah. Teuma ngon lôn mandum-mandum meujak sikula, Mak. Neuk kah bék kapeusaban ngon kah, i gob na yah jih, i kah hana yah keuh." "Mak, adak meunan yah ilôn pih saban lagée ngon, Mak. Adak meunan yah ilôn saban lagée jih, Mak. Na soe bloe bajée, Mak. Na soe bloe siluweue, na soe bloe sipatu, Mak." "Nyoe, neuk, ka meukaôi beubagaih meurumpok yah keu laén." Ladôm na cit mak aneuk yatim meunan, hana jeulaih cit. Saboh. Nyang keudua, lé geutanyoe watée tabi keusantunan aneuk yatim, lôn yakin beu-ikhlas. Sabab ladôm na cit bi seudeukah keu aneuk yatim. Meunyoe jamaah nyan sikagot, ladôm pribadi, Teungku. Bi sidroe-droe. Nyan biasa takalon nyang le meurumpok seudeukah aneuk yatim nyang lagak-lagak mai sagai. Nyoe. Meunyoe aneuk yatim lagak mai seudeukah le, nyan cara-cara beujok moh geude, nyapa, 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 nyapa. Aneuk yatim nyang tinggi-tinggi meunan nyang na moh bak meurôh-rôh babah nyan hana seudeukah. Nyan meunyoe lagée nyan hana sempurna buet ih lagée kheun Nabi, tidak dengan lôn yakin neubri ya Allah, khususnya kamoe ureuëng meunasah kulah batée, beumudah raseuki ya Allah, dan dapat beu-ék kamoe lom santuni aneuk yatim. Amin ya rabbal alamin. Ka, Kusai meurasa teuhina bak saboh uroe geuklik, "Mak, peue lôn nyoe aneuk hina, Mak? Peue abang Zurah aneuk hana saboh na, Mak? Pakon kamoe idhot lé adék sabe, ikheun kamoe lé adék sabe? Peue kamoe nyoe aneuk hana yah?" Meukrie geuklik Fatimah. "Hai aneuk lôn Kusai, bék tapeugah gata hana yah neuk. Gata neuk aneuk ureuëng musoe, ayah gata tukang mat aneuk gunci Ka'bah. Ayah gata Kilab, raja Makkah, ayah gata ka meuninggai, nyan ayah tiri gata, nyoe adék tiri gata." Geuklik Fatimah. "Oh, mak, ayah lôn ka meuninggai." "Nyoe, mak, meunyoe meunan, mak bi izin keu lôn, lôn neuk jak u nanggroe Makkah, lôn neuk jak seutôt syedara-syedara ayah." Meuho eunteuk kadang, "Meusoe, gét neuk lôn bi izin keupada gata, dan silahkan tajak gata jak seutôt syedara ayah." Geubeudôh Qusai, geujak u nanggroe Makkah, tinggailah di nanggroe Palestina. Zurrah, yaitu abang Qusai ngon mak Qusai, sampoe meuninggai di nanggroe Palestina. Trok u nanggroe Makkah. Trok u nanggroe Makkah, meurumpok ngon sidroe tokoh Makkah. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Abu, lon nyoe Qusai, ayah lôn Kilab, na neuturi?" "Gét that lôn turi ayah gata aneuk hai, Raja Makkah, ureuëng mulia, awak mat aneuk gunci Ka'bah." "Oh. Teuma hinoe kiban ka?" "Inoe aneuk gunci Ka'bah, kai mat lé kaum Khuza'ah." Bak watée nyan na kaum nyang nan jih kaum Khuza'ah. Kon lé kaum gata nyang mat aneuk gunci Ka'bah. Geutanyong lé Qusai, "Na cara Abu untuk tacok pulang?" "Meunyoe cara meunan-meunan sang hana. Sabab teuga that kaum Khuza'ah nyan. Dan nyang mat aneuk gunci Ka'bah nyan Huloi bin Halqiyah." Aneuk gunci Ka'bah imat lé Huloi. "Kiban cit cara Abu?" "Meunoe na cara. Si Huloi na aneuk dara saboh. Ya, aneuk muda." Ha, nyoe planning aneuk muda nyang na reurencana meuseu neuk cok harta ayah tuan. Ka. Si Huloi na aneuk saboh nyang inong. Hai nyoe aneuk muda ladôm gadôh peugah droe raja olah. Peugah droe raja olah, watée meurumpok inong ciret hana meudeungoe. Ku raja olah geunteun. Ka. Jadi si Huloi na aneuk saboh nyang dara nan si Hubba. Ka meukawen ngon si Hubba. Jadi watée maté si Huloi, aneuk gunci Ka'bah nyan jatah ipulang keu si Hubba, keu inong kah. Ka cako. Eunteuk ibi keu kah. Oh, payah preh maté bos. Payah preh maté bos. Oh, nyoe panyang program. Daripada hana jalan laén, teutap geuteumpuh. Geubeudôh Qusai, geumeukawen ngon aneuk Huloi. Huloi sidroe ayah tuan nyang na peungeurtian. Kiban muphom? Geukalon Huloi gasien, geubi pangkai. Huloi, Qusai sidroe meulintée nyang na peurasaan. Ban geubi modal lé ayah tuan, hana geukhianati, geupakée modal nyan. Nyan, ayah tuan, mak tuan di Kulah Batée. Teukeudi droeneuh kaya, beuna akai lagée akai Huloi. Na meulintée neugasien, beusayang keu meulintée. Ladôm ayah tuan hana ade, na meulintée lhée. Keupala rumoh sakét saboh. Keupala SD saboh. Keupala udah uduh saboh. Lhée boh meulintée geumeuseu. Nyan meunyoe iwoe keupala puskesmas hana geutupat meuyue jarôm geupih. Meunyoe iwoe keupala SD hana geutupat meuyue duek pih. Ban deuh keupala udah uduh pih pintoe rot. Top, jiôh kon top pintoe rot. Nyan hana ade. Ka. Di meulintée pih meunan. Di meulintée bék watée geujok kidée lé ayah tuan, kidée-kidée peugalak. Geujok tanoh blang, blang-blang peubloe. Nyan meulintée paléh nan nih. Jadi muphom jih kiban, ayah tuan beuna peungeurtian, meulintée beuna peurhati. Insya Allah, udeblah Qusai ngon Hubba. Ka, singkat, Huloi meulinggai. Duek rapat. Huloi ka meulinggai. Aneuk gunci Ka'bah ho tamé? Rapat awak watée nyan na keusimpulan. Ladôm na rapat hana keusimpulan. Lagée rapat Raja Tikoh. Na rapat na teuingat lôn na saboh Raja Tikoh ipeuduek rapat. Ha, jih ceurita Nabi, nyoe ceurita Raja Tikoh. Jadi na saboh mie raya itamong keunoe Kulah Batée abéh ipajoh tikoh. Aneuk tikoh, cuco tikoh, aneuk keumuen tikoh, ayah-ayah syik tikoh ipajoh. Mandum-mandum ipajoh lé mie raya. Meugeger. Wahai raja, wahai raja, daulat tuanku, na mie raya saboh abéh ipajoh syedara tanyoe peureute tikoh. Duek rapat, bina-bina kabinet tikoh meusaho keunan. Geusyik tikoh, camat tikoh, bupati tikoh, gubernur tikoh, DPR tikoh. Teuduek peureute tikoh. Ka. Dan na raja tikoh. Wahai rakyat lôn, nyoe ka meusaho bèk-bèk na tanyoe peureuté tikoh. Nyoe meunyoe teumé mat nanggroe lé peureuté tikoh habéh. Bèk sagai-sagai roh meupiléh tikoh. Ka. Nyoe na mie saboh agam cukôp raya. Cukôp le ka ipajoh peureuté geutanyoe tikoh. Kiban cara ta-atasi mie raya nyan? Kiban na peundapat? Tapoh, hana mungken. Meunoe raja, bak lôn na peundapat, tagantung boh grik-grik bak takue tikoh. Oh, tagantung boh grik-grik bak takue mie. Tagantung boh grik-grik bak takue mie. Óh lheueh nyan, jadi watèe ijak, ho nyang ijak mie nyan imusu grik-grik, grik-grik. Watèe neuk drop tanyoe pih, imusu grik-grik, grik-grik. Jadi tanyoe hai teumé drop, tateumé plueng. Bèrèh cit. Kiban bèk-bèk na rakyat lôn, na cocok mandum nyoe tagantung boh grik-grik bak takue mie? Tagantung boh grik-grik bak takue mie. Na pakat? Pakat, iseuôt rakyat tikoh. Na sidroe tikoh hana iseuôt, idong iwa tuboh. Iputa-puta misé keudroe. Kheun raja, "Hai, kah pakon hana seuôt? Peue awak dependon kah?" Ka beudaleh keu awak dependon. Kan meunan raja. Kan meunan raja. Nyan ka habéh pakat mandum jak gantung boh grik-grik bak takue mie. Nyang peureulèe lôn tanyong inoe, nyang teujeuet gantung soe? Nyan pih nyoe ikèe pih han keu raja. Peugah ureueng peue jeuet teungku, meusoe-soe sinyak jak gantung. Habéh peureuté tikoh. Balek basot. Nyan rapat hana keusimpulan. Ka. Uroe nyoe ho tapulang aneuk gunci Ka'bah. Kiban meunyoe tajok keu si Hubah? Hanjeuet, kheun saboh keulompok. Memang si Hubah nyoe aneuk Huloi. Huloi nyoe raja Makkah, aneuk gunci Ka'bah bak si Huloi. Tapi si Hubah nyoe ureueng inong. Hanjeuet pulang aneuk gunci Ka'bah bak ureueng inong. Nyoe, ayah. Hanjeuet pulang aneuk gunci Ka'bah bak ureueng, mi, na beungèh neuh. Hanjeuet pulang aneuk gunci Ka'bah bak ureueng, pakon? Tabiat. Tabiat. Ureueng inong dari tuleueng rusok. Tuleueng rusok pat iduek? Diyueb, pat iduek mi tuleueng rusok? Diyueb gitiek. Kon bak ulèe. Pat iduek tuleueng rusok? Iyueb gitiek. Tuleueng rusok meunyoe iduek iyueb gitiek rayeuk manfaat. Contoh watèe darurat. Baréh! Mupruk payah baréh, hana jak teumé acah, hana preh cok jakrong. Baréh! Kurutu mitakat krak su lhèe krek patah. Meunyoe roh hana tuleueng rusok, jantong rot abah iteubiet. Nyoe pakon? Na manfaat tuleueng rusok. Manfaat meunyoe paih iduek. Lawét nyoe ureueng agam ka roh meupeuduek tuleueng rusok di ateueh ulèe dum. Mata meupap leumo buet. Nyoe le hana geuteupeue meurok geupih. Teuh, peugöt toko. Peugöt toko bajèe. Agam tugaih cöt bajèe. Gantung bajèe nyan tugaih lakoe. Yue teh bajèe, hana paih nyan gantung laén, cöt laén, gantung lom, cöt lom, sôk lom, sôk. Saboh bajèe 2 jeuem lagot. Ie mata lakoe, ie mata, reuôh lalang mata iteubiet. Trok bak jok péng ka na bos bak kasir. Tuleueng rusok ka jeuet keu bos. Nyan agam teungiek-ngiek hai. Nyan ka salah iduek. Saboh. Nyang keudua, itanyoe kadang hawa teuh aneuk saboh tajok u dayah. Ma dih, aneuk geutanyoe na lhèe saboh tajok u dayah. Hanjeuet. Bak ikula mandum, peue buet u dayah muprôh-prôh, muprôh-prôh ngon jakrong si mukurab bandum awak dayah. Kok brok ladôm akai ureueng inong, ladôm beuh, ladôm. Hanjeuet, saboh mantong mai. Óh watèe meulinggai teuh takalon, itanyoe gasien kadang-kadang, han ék tapeupah beuet bak kubu simalam 1 juta, tapi meunyoe na aneuk di dayah ipuwoe ngon-ngon ikadang. Beutingat neukeunan. Meuseu na aneuk di dayah meulinggai neukadang, na soe pintat kubu ayah. Aneuk ipeugah bak gurèe, "Gurèe, ayah lôn ka meulinggai. Gurèe, mak lôn ka meulinggai." Lôn nak peupah hai, gurée, neubi ngon keu lôn meudua droe, lôn nak beuet bak kubu ayah lôn meutujoh malam. Insya Allah na soe peungon neuh meunyoe na aneuëk hidayah. Beutingat neuh keunan. Han jeuet, teutap imai han jeuet. Ka meunang mak nyan tuleueng rusok ka bak ulée teungku. Saboh. Nyang keudua, ureuëng agam. Han jeuet peuduek tuleueng rusok bak tapak. Beu-beu salah inong pum poh. Pum tampak. Nyan jeuet cit. Nyoe kheun ureuëng nyoe ka meulanggar KDRT. Lam agama pih krak meulanggar, kon meu-KDRT, nek KDRT meulawan. Mi, droeneuh bék neuteurimong. Seandai jih lakoe droeneuh beu salah pum geupoh pum pék. Pak Geuchik, Abu Imum Syik, lakoe lôn cukup brok akai sabe geupoh lôn sabe geutampa lôn. Neulapor. Bék neuteuri, pat cocok tapeuduek ureuëng inong, bék bak ulée, bék bak gaki, tapi diyueb gitiek. Maka jih, ami, ureuëng inong dari tuleueng rusok, tuleueng rusok blah na, nyang blah rot, blah rot, blah rot. Iya, maka jih watée duek peulami, sunat ureuëng inong peuduek blah rot, blah rot. Iya, peue muphom? Meuteuoh tuleueng rusok droe teuh ka meurumpok balek, wap SMS. Ka meurumpok balek, ka. Ya, nyan tuleueng rusok nyang meurumpok nyan. Wap Facebook meunyoe keu awak nyoe. Ah, ka. Tapi aneuk muda bék that lalée ngon SMS. Biasa meunyoe peurumoh meurumpok bak SMS nyan, kayém meuramah ujong biasa. Ka. Nah. Ladôm ureuëng inong geutanyong teungku. Cuman ladôm ureuëng agam kot le geuinong geuh. Teuma le rusok gobnyan teungku. Nyoe le meusiseue keudeh rusok geuh. Agam beukhe. Nyoe mi, lakée meu'ah. Ladôm ureuëng agam, ureuëng agam meunan na péng, meunan na péng, meunan na péng, beuleugoe lôn peugah. Nyak, nyoe pura-pura hana geudeungoe, maka jih lôn kalon keunan. Na neuteupeue plan dara barô saboh teuk. Kon tameudoa-doa neubri, "Ya Allah, meunyoe na mudah raseuki lôn nak jak u tanoh suci." Nyoe sesuai lagée kheun Nabi. "Nisa'uhum wa qiblatu," kiblat umat lôn singoh kon lé Ka'bah. Tapi awak inong, begitu na péng awak inong deuh lam tangkorak. Nyoe uroe nyoe takalon. Ah, tapi lôn kalon meunyoe nyang inoe nyoe hana, kusuok mandum. Teuma ka meujampu tapi keh hana rate kusim saboh. Ka, lagée haba tapeugah nyan, mi, ureuëng agam. Allah Taala hana geutham geutanyoe meukawen dua lhée. Hana geutham, malah na ayat, "Fankihu ma taba lakum." Na ayat, "Silahkan meukawen dua lhée." Tapi tanyoe beumalée. Beumalée, kiban muphom malée? Na saboh ceurita, na sidroe syekh di nanggroe Arab. Syekh nyan, watée geumeusuci, geurah geumeusuci ngon kaca-kaca sot. Meusi istilah tanyoe kaca raminet. Ah, ureuëng awai kheun kaca raminet, aneuk manyak lawét nyoe hana jipeuléh kaca raminet. Kaca, inoe kaca Sprite lah. Kaca limon. Jadi watée habéh ié ngon kaca nyan geuboh lé ié laén, habéh ié nyan geuboh lé ié laén, habéh ié nyan geuboh. Ié geugantoe, kaca hana gantoe-gantoe. Dari umu 15 thon sampoe ka tuha. Bak saboh uroe pring beukah kaca, ah, geuklik. Geuklik teungku nyan musok-musok geuklik. Itanyong buet ngon, "Hai teungku, keupeue neuklik?" "Ka beukah kaca. Beukah kaca lôn meusuci. Beukah kaca neugantoe laén, peue masalah?" "Beutôi hana masalah, tapi malée lôn watée lôn rah ié, takot ikalon ata lôn lé kaca laén." Bék lé ureuëng agam siat-at gantoe kaca, hana malée meulimong pih. Jak u Langsa ka meugantoe batée laén. Beumalée, hana masalah meukawen dua lhée, tapi bék siat-at gantoe kaca. Balek maksud. Keusimpulan jih, han jeuet pulang aneuk gunci Ka'bah bak si Hubba. Si Hubba aneuk inong. Cok keusimpulan, pulang aneuk gunci Ka'bah keu Abu Razan. Meujudi, meumabok, bék ilée kidée droe teuh, kidée-kidée gob payah tapeubloe. Nyoe, meujudi. Baroe jih óh watée konflik, meujudi hana lé. Baroe jih óh watée darurat, meujudi ka ubit tensi. Lawét nyoe ka aman, ka ramé-ramé lom takalon tumpôk batée rata poh jaga. Awak meu'en batée rata poh, nyan meu'en batée nyan dasar jih bak awak Buddha, bak awak Hindu. Na tom neukalon filem Shaolin? Na tom neukalon filem Shaolin? Nyan awak droeneuh ka gabuek ngon tompet. Bék that jak kalon-kalon, neutiek tompet-tompet baju keudeh keunan. Meucéh neukalon neupuki, jak meuhana meurumpok ôn siribée hana pri neupuki. Kok beuôt. Alhamdulillah. Kami na tom neukalon. Filem Shaolin kon na iboh ék sa bak ulée, ék dua, ék lhée, ék nam nyan. Hinan dasar. Nyang keujeuet awak meu'en batée nyan hana gleh ék lom. Bék meu'en batée. Dan lôn yakin di sinoe hana, tapi pat mantong. Nyang lôn peugah judi. Dan lawét nyoe judi cukup marak, teumaroh bola. Teumaroh bola. Ya Allah, ya Tuhanku, judi luar biasa. Allah Ta'ala geutham bak geutanyoe dua peue sagai. Fala darara wala mudirrara, bék peumeukarat gob dan bék peumeukarat droe. Meujudi, teukeudi meunang, meukarat gob. Teukeudi talo, meukarat droe. Hareuem meujudi. Meujina, teukeudi asée tameujina, 9 buleuen aneuëk gob payah imé pruet nyan ayah hana, hék gob, hareuem meujina. Idrop droe di polisi, meukarat droe, hareuem meujina. Ceumeucue, meukarat gob, hana sé, meukarat droe, hareuem ceumeucue. Nyang geutham lé Allah, bék peumeukarat gob, bék peumeukarat droe. Nyang keudua, mabök. Mi, lawét nyoe lôn kalon memang meunyoe ié ka kureueng. Ka kureueng. Tapi tinggai ganja. Na nyang peugah haleue ganja. Na nyang peugah ganja haleue. Na ganja nyang haleue, ganja moto. Ngon ganja geureuta apui. Meunyoe ganja piep-piep nyan hareuem. Ureuëng jameun, lôn ulang balek, memang dasar ganja nyan bak ureuëng jameun. Barô jih pakon hana hareuem pula ganja, na pasal lheueh thon 1905 sekian barô teubiet pasal hareuem-hareuem ganja. Pakon? Barô jih ureuëng awai geupula ganja nyak lalée tikoh. Barô jih hana racôn watée geujak u blang, hana Roundup, hana Symphony, hana Thiodan, hana Okadan. Jadi ureuëng tuha jameun lheueh geupula padé geupula ganja. Lheueh geupula jagong geupula ganja, keupeue nyak lalée tikoh bék pajoh padé. Itikoh bak ijak ikalon ganja, hai pajoh padé. Oh, ganja mangat nyoe. Ikeubah padé, takat ganja, plai tikoh. Seulamat padé gara-gara plai ganja. Trok tikoh laén, itakat lom saboh canék teuk plai lom. Tadé-adé tikoh. Meurayeuk taneuk manyak lawét nyoe, meuya am-am teuk ipeubloe nyan aneuëk tikoh mandum-mandum nyan. Ladôm susah teuh. Itanyoe tatham ganja, lé ayah bak aneuëk geupeuturi ganja. Aneuëk SD ka geuyue bloe ôn sigaret. Gam, keuyak bloe ôn 500. Bak aneuëk geuyue bloe ôn, tanyoe tatham. Ayah meutuwah, bék neupeubuet-buet nyang rusak generasi. Lawét nyoe ganja hana lé, ka bagian sabu-sabu. I Bireuen hana. Hana tanyan, toke inoe mandum teuh tarumpok. Di ureuëng inong ladôm pih cukôp galak keu toke sabu-sabu. Pakon? Moto gantoe-gantoe, siat sapeue ék moto. Isok luweue libah, taloe kieng libah, kok tari-tari toke sabu. Mi adak tari, adak kaya, bék neupeukawen aneuëk ngon toke sabu. Nan deungoe peunyakét nyan. Óh lheueh tapeukawen, pum idrop toke sabé. Meutinggai teuh aneuëk geutanyoe, iklik inong sabé. Lam pruet aneuëk sabé. Ha weueh teuh. Weueh teuh. Tilik-tilik kalon-kalon. Bék. Ka. Bék meujudi, bék mabök. Saboh teuk. Peue tapeugah bunoe, bék minum minuman, bék meuinong. Inong, nyoe lawét nyoe meuáh lôn peugah mi. Lagée haba lôn peugah bunoe, meuinong. Nyoe umum jih ureuëng tanyoe rata-rata, rata-rata, rata-rata meuinong. Pakon? Wab bebas HP. Nyoe lakoe droeneuh cit neukalon tiga. Kalon-kalon. Nyan rata-rata na lumbôi nyang hana jeulaih sapo-sapo. Na nyang lagée nyan, na nyang hana, bék salah-salah. Meuri, nyang na-na meuri keu ueng watée tatunyok. Ka. Rata gampông, rata gampông na cre ureuëng gara-gara HP. Pane lumbôi nyoe, nyoe soe kirém SMS, hana kudune SMS tamong. Aci neupeugah bak lôn. Alah, kuphok HP-HP ndeuk. Nyak bék na bukti phok HP, cukôp haloh akai. Rata cre. Kon salah HP, awak pakai HP salah. HP na manfaat, raya panyang manfaat. Ayah teuh di tanoh Arab. Ayah teuh di haji, hawa tanak peugah haba ngon ayah, teuh tapakai HP, kop raya manfaat. Soe nyang salah? Awak pakai HP. Nyang sayang lawét nyoe meuáh mi. Meu'ah ayah. Aneuk geutanyoe bancéh ka tajok HP. Nyoe hana tapeurati tanyoe. Aneuk geutanyoe mantong jijak sikula SMP ka tajok HP. Ikalon barang-barang nyang hana jeuet ikalon, batat até aneuk geutanyoe. Rasul, meu'ah tapeugah. Rasul, watée neuéh ngon Siti Aisyah dan Siti Khadijah hana neukalon anggota nyang hana hak kalon, beuna até. Neukalon aneuk geutanyoe lawét nyoe, gohlom meukawen ka seupôt mata, pakon ata beuna até sabe-sabe kalon. Nyoe mi. Na salah aneuk miet? Hana. Soe salah? Mak ngon ayah bangga lheueh geubloe HP keu aneuk. Ma 3 giga HP, aneuk 8 giga. Raya giga HP jih ngon giga HP geutanyoe. Nyoe masalah lawét nyoe. Pakon? Pergaulan bèk. Yahudi dianco ureueng Islam deungon limong boh ca. Yahudi dianco tanyoe Islam deungon limong boh ca. Nyang pertama, alat elektronik. Nyang kedua, adat istiadat. Nyang ketiga, cara berpakaian. Aci neukalon mi uroe nyoe, nyoe bukon? Ci neukalon ladôm, ladôm. Pakaian ureueng Islam, na hi lom ureueng Islam? Hana. Meunyoe bak dakwah, hi. Nyang singoh uroe gli teuh takalon. Ka. Ilong nyang hireuen lôn ureueng tuha. Nyang ka na lakoe, meunyoe aneuk dara hom lah. Watée tatanyong jiteupeue seuôt, "Hai dara, keupeue kasôk siluweue keutat?" "Nyak meurumpok lakoe, Teungku." Jiteupeue seuôt, "Hai dara, keupeue kasôk bajée keutat?" "Nyak bagaih meurumpok lakoe, Teungku." Teuma nyang ka na lakoe, peue peureulée meurumpok lom? Gatai. Nyoe lakée meu'ah, mi ayah sekalian. Lakée meu'ah, lôn kheun keu nyang lagée-lagée nyan, nyang hana lôn lakée meu'ah, bék teupèh. Sabab lawét nyoe jak peugah haba meulôn-lôn tuan meusinyak teungku nyan teumé yue alét ma teuh. Meunan ju, ilôn pih kujak keunoe kon cot boh droe ku kupeugah ju. Makin han kutem, makin yue. Said jak dakwah lé ureueng cukup klo-klo ka batat.